Ti'n cofio ni Geraint rhywbryd yn y 90au yn dod yma, oedd y blant di ar y pryd yn yr ysgol. A dwi'n cofio ti'n gofyn i fi, be mae jammi yn feddwl i chdi? Ie, wel y plant oedd wedi dod adre'r ysgol, ti'n fawr, jammi, ac jam, ac o'n i'n meddwl, mae'n wedi bod yn lwcus ofnadwy, mae rhywbeth lwcus wedi digwydd, achos o'n i'n meddwl am jammi fel, gol jammi, di gol lwcus, a fath o beth. Ond jam na, oedd o'n beth gwael o jam, cwylydd, jam. A ni'n gofyn nhw, beth ydych chi'n meddwl, pan bod hyn yn beth gwael, jammi? A jam yn dweud jam arni, jam coch. Mae gwyneb rwy'n mynd yn goch am bod wedi gwneud rhywbeth gwael a mae'n cochi jam arni. A dyma hwnna wedi mynd yn jaman wedyn. Dwi'n siŵr, chydig wythnosau wedyn rhywbeth, oedd ni'n nôl am dweud, mae'r gair wedi symud yn ei flaen, ddim jammi di'r gair, ond jaman. Jaman, ie. O, ti'n meddwl, neu os ti'n meddwl bod ti wedi dweud rhywbeth, ti'n gwybod, a wedyn, ti'n meddwl, rhyw foi yn trio bod yn wybodus ac yn dweud rhywbeth, a wedyn mae'r ffaith yn dod bod o'n hollol anghywir, jaman i chdi, ne? Ar ôl ti fod mor hyderus yn dweud, jaman i chdi. Di bobl hun ddim yn cofio y gair o gwbl, dwi'n meddwl, a mae bobl yn dweud, di hwnna mae'n air Caernarfon, ond oedd o jyst i tyfu yn y ymysg plant yn y cyfnod yna. A wedyn mae wedi mynd o Caernarfon wan i Gaerdydd, lle mae bobl Caernarfon yn mynd. Maen nhw'n mynd ar gair efo nhw, a mae bobl sy'n mynd dod o Caernarfon. Dwi wedi clywed bobl sy'n mynd dod o Caernarfon yn dweud, jaman arna chdi, do. Y busnes coch, y jam coch, a jam arna chdi, jam arna chdi, jaman arna chdi, jaman. Dwi'n meddwl, rhywbeth o'n dweud.